Tunin thil notna dinga in kisa chu plaster abang ho jouse jo theng chu ahitai. Ahitan. Chule tua hi in iphet le achung khangen kanchi wall brick iladoh le aboncha hi achung khu pai ding ahitai. In akiphet teng le achung ho ngansi dinga kibol hi. Tun plaster jong teng le alhung jong achung jong aboncha ready ahitai. In sahna dinga nelham kicho tailouva plaster nel a gari khat kicho hi themcha khat bou umtai. Akimang chai ding chan e. In stop in a dingin. Cheh ho hi, cheh val ho hi, tanki kijepsetna cheh apha domdom kila, hilanga hi banga jong kisem aval ahi. He, song kheng la he ginin, hijan hi akheng doh tai. Asong khen che hin, song bong khen, nemchin hoi, hoi nun jong tamtah khen doh tan. Chule chi he gin song khen ahi. Song hi, ama hi 500 val tai. 530. 30 val talou, 530. 530 val tai. Chi concrete song bong khen ho. Hijan ahitai. Hichi hin tin. Hi, Helal. Haokholal in akhetna mun ahin. Hichi ama khetdoh ahi. Cho sisi hi. Ama khetdoh in song kisi ho jong kichai hui hui tai. Hichi hin. Tunin ama konin, tunin tohkhompi Kakap hung kon tapoi. Hichi Kakap khetna hin, ama jong hi 490. Ahita song kheng la hat pen hi, nisa kon Helal, Haokholal hi, na ngai ja tam boncha hi. 654 lhing tai. Hichi hin, chi hi Kakap khetna hi. Veuvin, hoinam, hoinam chate. Hin veuvin, hin veuvin. Hichi hi. Cha song jong, baga song, kipu gari som le gari ni. Ahin, song saisa, in dinga ni khian 2200 ahin. Iti ham, 1700 lang akheng doh tauvin, 500 lang vat ding ahin, asong la um tapon, kut a kigu ding ham kahe tahih e.